Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. 20 ҫул нумай та мар, сахал та мар. 20 ҫул каялла Раштавӑн 12-мӗшӗнче Раҫҫейӗн тӗп документне Конституцие ҫирӗплетнӗ. Ӑна ҫӗршывра пурӑнакан пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе йышӑннӑ. Вӑл Раҫҫее аталантармалли, ун патшалӑх тата общество тытӑмне палӑртса хӑварнӑ демократи никӗсне хывнӑ. Унта ҫын тата граждан ирӗклӗхӗсене ҫирӗплетнӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫей Конституцийӗ 20 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Кашни ирӗклӗ ҫӗршывӑн хӑйӗн гимнӗ, ялавӗ, конституцийӗ пур. Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх тытӑмне тӗреклетекен, сумне ӳстерекен тӗп документ ҫирӗпленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче паллӑ ҫак куна уявларӗҫ. Унта республика анинче нумай ҫул ырми-канми ӗҫлекенсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ, Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата ыттисем Конституцин пӗлтерӗшӗ, сумӗ пирки каларӗҫ. Паян влаҫ тытӑмӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленин, граждан институчӗсем йӗркеленсе ҫитнин вӑрттӑнлӑхӗ Конституци туллин пурнӑҫланинче терӗҫ. Залра пухӑннисем уяв концерчӗпе киленчӗҫ. Ыран Чӑваш наци телевидени эфирӗнче каҫхи 9 сехетре Конституци 20 ҫул тултарнине халалланӑ уяв каҫне курма май пулӗ. Регина Кубайкина, Республика. Почетная грамота. 2011 ҫулта ҫӗршыв президенчӗ регионсенче инвестици климатне лайӑхлатмашкӑн влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлӗн стандартне ҫирӗплетме хушнӑ. Ҫавна май Чӑваш Енри республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ятарлӑ канаш туса хунӑ. Паян унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Канаш йышне влаҫ тытӑмӗнче тата бизнесра тӑрӑшакансем кӗнӗ. Пӗрремӗш ларура инвестици стандартне палӑртса хунӑ ҫул-йӗр карттине сӳтсе яврӗҫ. Карта виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче регион стратегине, тепринче бизнеса аталантарма йӗркеленӗ ӗҫсене, виҫҫӗмӗшӗнче инвесторсене илӗртме тивӗҫ проектсене кӗртнӗ. Стандартрах инвестици климатне лайӑхлатма йӗркеленӗ канаша тӑвассине, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институтне, аталану корпорацине тӑвассине тата инвестици порталне уҫассине пӑхса хунӑ. Ҫул-йӗр карттине вара стратеги пуҫарулӑхӗсен институчӗпе пӗрле йӗркелеҫҫӗ. Вӑл туллин пурнӑҫа кӗрсен регион бизнеса аталантарма илӗртӳллӗ тата меллӗ пулма тивӗҫ. Республикӑри ҫичҫӗре яхӑн ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑнчӗҫ. Пире телефонпа тата интернет ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерекен Ростелеком пӗрлешӳ Шупашкарта хушма оператор центрне хута ячӗ. Ҫак пине яхӑн тӑваткал метр ҫинче ҫичҫӗре яхӑн ҫын темиҫе сменӑпа ӗҫлеме пуҫлать. Чи малтанах ку ӗҫ яш-кӗрӗмшӗн интереслӗ пулӗ. Студентсем валли меллӗ ӗҫ графикӗ туса парӗҫ. Ростелеком пӗрлешӳн оператор центрӗ талӑкӗпех канмалли кунсемсӗр ӗҫлӗ. Оператор пулса ӗҫлеме вырӑс чӗлхине лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑн пекех компьютерпа ӗҫлеме пӗлни те кирлӗ. Пӗрлешӳре ӗҫлемешкӗн ятарлӑ пӗлӗве кунтах туптама пулӑшӗҫ. Уже ҫынсене ӗҫлеме илнӗ. И последующим татах илеҫҫӗ. Вот ҫиччӗр ҫын хулари ҫынсем ҫакӑнта ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫи те лайӑх пулать терӗҫ. Ҫӗнӗ технологи килет, ҫӗнӗ вырӑн, лайӑх тӳлекен вырӑн. Операторсен тӗп тӗллевӗ шӑнкӑравсене йышӑнасси, абонентсене тӗрӗс канаш-сӗнӳ парасси, клиентсен заявкисене йышӑнса кирлӗ ҫӗре ҫитересси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян Чӑваш Республикин арбитраж судӗнче Атӑлҫи пир-авӑр компанийӗн унчченхи топ-менеджерӗсем тӗлӗшпе конкурс управляющийӗ ҫырнӑ тавӑҫа пӑхса тухнӑ. Вӑл пилӗк ҫынна Дмитрий Романцов, Никита Колесников, Владислав Дудин, Евгений Осокин тата Дмитрий Порт ертӳҫисене парӑма кӗнӗшӗн явап тыттарасшӑн. Вӗсенчен 4 миллиарда яхӑн укҫа шыраса илесшӗн. Паян суд Дудинпа Осокин тӗлӗшпе ҫырнӑ приговор копийӗсене тата Атӑлҫи пир-авӑр компанийӗн ревизи отчетне пӑхса тухнӑ. Процеса хутшӑннӑ ҫынсене сӑмах панӑ хыҫҫӑн судья ӗҫе кӑрлачӑн 22-мӗшӗччен тӑсма йышӑнчӗ. Аса илтеретӗп, Осокинпа Дудин предприятие тӗрлӗ вӑхӑтра ертсе пынӑ. Дмитрий Порт, Никита Колесников тата Дмитрий Романцов директорсен канашӗн членӗсем пулнӑ. Раштавӑн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӗллехи Олимп вӑййисен ҫулӑмӗн уявне хутшӑнать. Пирӗн тӑван Шупашкарӑм Олимп вӑййисен ӑшпиллӗ символӗн ҫулҫӳревӗн 95-мӗш чарӑну вырӑнӗ пулать. Эстафета кӑнтӑрла чукун ҫул вокзалӗ патӗнчен пуҫланать. Сочире иртекен хӗллехи вӑйӑсен тӗп палли пирӗн хула варрипе тата историпе культура енчен чи сумлӑ вырӑнсем патӗнчен иртсе каймалла. Олимп вӑййисен ҫулӑм ҫулӗ 33 ҫухрӑма тӑсӑлӗ, ӑна 163 ҫын йӑтса чупӗ. Хӗрлӗ тӳремре эстафетӑн тӗп мероприятийӗ иртӗ. Унтан ҫулӑма чиркӳ ҫулӗпе илсе кайӗҫ. Каҫхине 18 сехетре Олимпийский стадионта Олимп вӑййисен ҫулӑмне чӗртӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарӑвӗпе чӳк уйӑхӗнчен 550 ырӑ ӗҫ пуҫару пырать. Шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсене, уйрӑмах сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакраххисене ҫак пуҫару шутсӑр савӑнтарать паллах. Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнепе савӑнтаракан акци йӗркелӳҫисемпе тӗл пулма та кӑмӑллӑ-ҫке-ха. Паян 550 ырӑ ӗҫ пуҫару хулари 137-мӗш ача садӗнче иртрӗ. Шупашкарти 137-мӗш ача садӗнче хӑйне евӗрлӗ ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пурнӑҫа тӑватӑ куҫпа, куҫлӑх витӗрӗн те сӑнаҫҫӗ. Пурӗ кунта 12 ушкӑн, 130 ача ҫӳрет. Юлашки пилӗк ҫулта садикрен 172 ачана вӗрентсе кӑларнӑ. Тухтӑрсем вӗсенчен 76-шӗн куҫӗ япӑх курнине палӑртнӑ. Суккӑрсен шкулне ярас хӑрушлӑх пулнӑ. Медицина, психологи, педагогика ӗҫченӗсен тимлӗхне пула вӗсем вӑхӑтра сывалаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫламалли компьютер класне, офтальмологи пӳлӗмне хута янӑ. Ҫулталӑкра пӗрре кунта ҫӳрекенсем куҫ микрохирургийӗн пульницинче тӳлевсӗр тӗрӗсленеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ачасем хӑйсене кунта килте пек туйни. Аслисен юратӑвӗ вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшать. Антонина Ильина ҫак тытӑмра 33 ҫул вӑй хурать. Ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлать. Чуна парса, юратса, прям питӗ кӑмӑлтан ӗҫлеп хам ӗҫе. Ӗҫе килмесессӗн темскер ҫитмен пек туйӑнать мана. Эпӗ ҫак ачасенче кашни ачара хамӑн ачана куратӑп. Ку акци ӗнтӗ вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ акци тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен эсир паракан парнесем пире вӗсем питӗ кирлӗ. Ачасемпе выляма та, вӗсемпе хамӑр ӗҫре мӗнле калас, мӗнле те пулсан нумайрах ачасене тӑн парас енчен те питӗ пулӑшаҫҫӗ. 550 ырӑ ӗҫ пуҫару йӗркелӳҫисене садикра хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Людмила Ростовцева заведующи пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах ачасене хӑйсене ыттисемпе тан туйма пулӑшасси. Пурнӑҫа пурӑнса ирттересси уй урлӑ каҫасси мар вӗт. Тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа пӗчӗк чуна пӗчӗкренех ҫирӗплетмелле. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан центрӗнчен килнӗ хӑнасем ачасене ҫӗнӗ теттесем парнелерӗҫ. Садике ҫӳрекенсем те парӑмра юлмарӗҫ. Хаклӑ хӑнасем, ҫӗре валли парне. Спасибо. Ырӑ ҫак пуҫарӑва Шупашкарти улттӑмӗш, тӑххӑрмӗш садиксем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тантӑшӗсене юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Ырӑ ҫак пуҫару малалла пырать. 550 ырӑ ӗҫ тӑвас кӑмӑллисен ачасене шкул умӗнхи пӗлӳ паракан центра университет урамӗнчи 22-мӗш ҫурта ҫитмелле. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Шкулсенче ачасене паха пӗлӳ парассипе пӗрлех вӗсен шухӑшлавне, чун туртӑмне аталантарасси те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫакна тӗпе хурса кашни ачан ӑс-хакӑл, кӑмӑл-сипет шайне шута илсе вӗсемпе туллин ӗҫлеме пулӑшакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗрсе пыраҫҫӗ. Республикӑри культура министерстви йӗркеленӗ Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасем форум пӗтӗмлетӗвӗ ҫакна ҫирӗплетрӗҫ. Педагогсем ачасенче упранакан енсене туйма, ҫавна кура малалла аталантарма пӗлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗрисем вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, теприсем пултарулӑх ӗҫӗнче ӑнса пырать. Шкулти хушма вӗрентӳ тытӑмӗнче кашни ача хӑйне кӑсӑклантаракан ӗҫ суйласа илме пултарать. Вӗрентӳ предмечӗпе пӗлӗве ӳстерме, тӗрлӗ кружок-секцире ӑсталӑх пухма, вӑй-хала ҫирӗплетме. Ҫакна тӗпе хурса республикӑра та шкул ачисен хушшинче тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Ноябрӗн 19-26-мӗшӗнче республика шайӗнче Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасем форум иртрӗ. Конкурса темиҫе номинаци кӗртнӗ. Сӑнарлӑ ӳнер, халӑх пултарулӑхӗ. Вӗсен тӗп теми вара юратнӑ хуламӑр. Ҫавӑн пекех ачасем юрлас-ташлас ӑсталӑха та туптанӑ. Эпӗ ку конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Музыка шкулне пӗрремӗш класранах ҫӳретӗп. Халӑх юррисене юрататӑп. Ачасем ӳкерчӗкӗсене пӗринчен тепри хитре ӳкернӗ. Жюри членӗсене ҫӗнтерӳҫӗ ятне суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Чӗрӗрсене чӑнлӑх валли уҫӑр темӑпа ӳкернӗ плакатсенче ачасем хӑйсен тӗлӗнмелле пултарулӑхне кӑтартнӑ. Акӑ 11 ҫулхи ача влаҫра ӗҫлекене витлет. Турӑ чӑнлӑха юратать эссе ӗҫӗсем те тарӑн шухӑшлӑ пулса тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫӗршыв малашлӑхӗ, тӑнӑҫлӑхӗ пирӗн пултаруллӑ ачасенче терӗҫ вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче Шупашкарта хула пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе 11 елка иртет. Уявсене чи пӗчӗккисенчен тытӑнса вунӑ ҫулхи ачасем таранах хутшӑнма пултарӗҫ. Елкӑсем ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх хулари керменӗнче, вырӑс драма театрӗнче тата трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан 4000 шӑпӑрлан Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑнмашкӑн йыхрав хучӗ илӗ. Ҫав йышра инвалид ачасем, чухӑн ҫемьесенче ӳсекенсем, шкул олимпиадисемпе спорт ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисем, пултарулӑх фестивалӗсен лауреачӗсем. Ачасене ҫулне кура виҫ ушкӑна пайлаҫҫӗ: пилӗкченхисене, пилӗк-ҫичӗ ҫулхисене тата ҫиччӗрен тытӑнса вуннӑрисене. Хула мэрийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни ача валлиех пысӑк пылак парнесем те хатӗрлесе хунӑ. Чи пысӑк елка Ҫӗнӗ ҫул балӗ вара декабрӗн ҫирӗмӗшӗнче пулмалла. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ҫав кун чи пултаруллӑ 300 ачана пӗтӗм республикӑран пухаҫҫӗ. Балра вунвиҫҫӗшне Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ятран паракан стипендипе наградлаҫҫӗ. Уяв программинче бал ташшисене вӗренмелли мастер-классем, классика капеллӑн концерчӗ, вокалпа инструмент музыки, вӑйӑсем, веерсен, карнавал маскисен, прическӑсен тата бал кӗписен конкурсӗсем. Вӑл хӑех юрӑ сӑмахӗсене ҫырать, кӗвӗлет, шӑрантарать. Сӑмах Типшӗм Сашук пирки. Пӗр вӑхӑтрах поэт, композитор, юрӑҫ, костюмер, менеджер тата продюсер пулма ҫӑмӑл-и? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Олеся Русакова тӗпчерӗ ун пирки. Эп ҫӗркаҫа пин хут вилсе чӗрӗлеттӗм, пӗтӗм пурлӑхӑма кӑларса парӑттӑм. Пӗр самантлӑха курассишӗн аннене, пуҫа хурассишӗн ун хулпуҫҫийӗ ҫине, тесе юрлать типшӗм Сашук. Ҫак йӗркесене пӗлмен ҫын сахал Чӑваш Енре. Юрӑ сӑмахӗсенче тарӑн шухӑш пытаннӑ. Вӗсем чуна витереҫҫӗ, аннесене хисеплеме, хаклама вӗрентеҫҫӗ. Эп сан ирпе килне туятӑп, сӑнатӑн пуль мана ҫӳлтен. Эсӗ упранине шанатӑп, таврӑнтӑм вӑрҫа хирӗнчен. Александр Егоров куракансем ӑна Типшӗм Сашук ятпа пӗлеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Элекҫей Тимеше ҫуралса ӳснӗ. Сӑвӑсем шӑрҫалама, юрлама юратнӑ. Мӗн ачаран хӑйӗн ӗмӗтне ҫывхартма ӑнтӑлакан Саша пултарулӑхне аталантарас, тӑван чӗлхене лайӑхрах пӗлес тӗллевпе Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологипе культурологи факультетне вӗренме кӗрет. Ҫав ҫулах Салампи юрӑпа пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Кунпа лӑпланса лармасть вӑл, сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ ҫырать. Ҫапла майпа юрӑ тӗнчинче ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвать Елчӗк каччи. Унтанпа чылай ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те паян кун та ҫавах. Куракансем ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗрле юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Концерт вӗҫленсенех Типшӗм Сашук алла хутпа ручка тытать. Сӑвӑсене каҫхи шӑплӑхра шӑрҫалама кӑмӑллать вӑл. Ҫӳхе пылак туталлӑскер, ырӑ ӗҫчен вилӗмсӗрскер, ӗмӗрӗм хушши шыраса саврӑм эп пӗр сана кӑна, калатӑп чунӑма уҫса, эп вилесле савап сана. Типшӗм Сашукӑн ывӑлӗ те маттур. Ашшӗ ӑна упаленме пуҫласанах сцена ҫине илсе тухнӑ. Амӑш пирӗн тухтӑр та ӗҫе карӗ те эпир ҫичӗ уйӑхранах кӑнтӑрла ача пухап, каҫхине концертсене ҫӳретпӗр. Вот ҫавӑн пек пирӗн чӑваш артисчӗн ӗҫӗ вӑл шутсӑр йывӑр ведь. Пирӗн администраторсем, директорсем ҫук, пирӗн хамӑрӑн йӑлтах тумалла, калаҫса татӑлмалла, концертсене ирттермелле, билетӗсене вырнаҫтармалла. Халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме вӑхӑт чылай кирлӗ. Ята яма вара темиҫе ҫеккунт та ҫитет тесе шутлать Типшӗм Сашук. Юрӑҫ шайне сӑн-пичӗпе ҫи-пуҫне, сассине ҫеҫ пӑхса хакламаннине лайӑх ӑнланать вӑл. Ҫавӑнпа кашни концерта тӗплӗ хатӗрленет. Ваттине те, вӗттине те савӑнтарма, уява пуянрах тата нумайлӑха асра юлмалла тӑвас тесе тӑрӑшать. Кӑҫал Типшӗм Сашук хӑйӗн юратнӑ артисчӗн Валерий Меладзе концертне кайса курнӑ. Чӑваш юрӑҫисен унран тӗслӗх илмеллех тесе шутлать вӑл. Артистӑн сасси хитре пулмалла, тумтирӗсем капӑр пулмалла, кӗвӗ пахалӑхӗсем пурте-пурте вырӑнлӑ. Ну, пурте килӗшрӗҫ. Пуринчен ытларах вӗҫӗнче чуна тиврӗ пӗр япала. Меладзе хӑйӗн вот никамран та кулмасть, кашни куракана хисеплет. А вот хӑйӗн йӗкӗлтесен те хӑйӗнчен кӑна кулса илме пултарать. Певец по призванию, инженер по образованию тесе ҫырса хунӑ. Эп хам та хам пурнӑҫра тем те аташнӑ, таҫта та ҫитнӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче артист пулса ӗҫленӗ вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Уренгой хулинче ҫурҫӗрте пеноблоксем тӑваттӑмӑрччӗ. Мускавра ӗҫленӗ. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнсан та эпӗ салху чӑваш поэчӗ пулма пӑрахман. Эпӗ кашни ӗҫ хыҫҫӑн сӑвӑсем ҫырнӑ. Хамӑн тӗллев патне, хамӑн юратнӑ ӗҫпе ӗҫлесси патне яланах туртӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май чӗре темӗн ҫӗннине, ыррине, асамлине кӗтет. Типшӗм Сашук концертӗнче вӗсене тупатӑнах. Ҫитес уява вӑл пурне те чунтан йыхравлать. 2013 ҫулта 17 ҫӗнӗ юрӑ ҫыртарнӑ эп. Вӗсем пурте ҫакӑнта, ҫак флешка ҫакӑнта пур. Ытти артистсем валли ҫырса панӑ. Ҫирӗме яхӑн ҫулталӑк хушшинче. Вот ҫак альбома кӑларнипе ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке шоу-программӑн презентацийӗ ирттереп. Декабрӗн 17-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче манӑн пӗтӗм ҫӗнӗ юрӑ, манӑн ҫывӑх туссем, пӗтӗм паллӑ артистсем пулаҫҫӗ. Пырса курӑр. Ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке шоу-программӑра савӑнӑҫлӑ, шӳтлӗ, ҫавӑн пекех чуна тивекен юрӑсем те пулӗҫ. Вӗсем темӗнле пусӑрӑнчӑк кӑмӑла та ҫӗклеме пултарӗҫ. Эппин, тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑн пек ӑшпиллӗ те кӑмӑллӑ сюжетпа эпир пирӗн хамӑр кӑларма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре луччен чипер.